Бахана, калек скаласан, яхшама, пошляри яхшама, танакорва самана, хазар сана, анакалари, натиджелеян, посем яхша, алдан коршин, очкисы 9% болган, очкиды 4-5 катар корген экенсан. Хазар, тунги линзалыдан фатерлансан, тоғрыма? Қанақа қысы қыласын өзіне? Алды әчкенеді қиналардым, ойнашке, қалақ берардым әнге. Енді әзір, ештіме қалақ бермей әпті. Түнгі линзарыда қанақ қойдалан өзі? Кечасы тақып құлейман, ертелеп, ечіме. Шынды көзім тұнық көрәді. Құн бойы, ешінемесіз, яқшы тұнық көріп тұрыпсан. Өзіңді яқаттым шо? Өзіңді молодец, шында дауым еттірсе, ене көршілейін түнің өләшәді, и ешқан қа дискомфорт түйінмейді.